រឿងនេះគឺជារឿងរបស់អ្នកភូមិអេដមីនដែលកើតឡើងកាលពីឆ្នាំ2016នឹងរឿងភាគ2កើតឡើងកាលពីឆ្នាំ2021នេះដែរទេអញ្ចឹងសាច់រឿងកើតឡើងនៅក្នុងស្រុកព្រៃកប្បាសឃុំព្រៃកប្បាសអេដមីនក៏សូមផ្ញើសាច់រឿងនេះជូនដល់បងប្អូនលោកអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាមិនថានៅក្នុងស្រុកមិនថានៅក្រៅស្រុកបងប្អូនណាមួយរយៈនេះឃើញថាវាយូររបស់អេដមីនណោះ ធ្លាក់ចុះជាលំដាប់មិនដឹងថារឿងអីទេអេដមីនចេតនាឆ្ងល់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសូមបងប្អូនលោកអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាជួយគ្រប់គ្រងកម្មវិធីរបស់អេដមីនផងហួចសាច់រឿងនេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍សម្រាប់ភាគមួយហួចភាគពីរហ្នឹងកើតឡើងនៅក្នុងទួលមួយដែលជាវត្តចាស់ឬក៏ ទួលមានវ័យចំណាស់ក្រោយពីសម័យប៉ុលពតគឺបានបំផ្លាញវត្តនោះចោលហើយមិនបានកសាងវិញទេសបាយបែកហើយនឹងក៏ទុកទួលនោះចោលកន្លែងនឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមុននឹងសម្រាយសាច់រឿងពុស្ដានឹងអេដមីនសូមនិយាយបន្តិចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook បងប្អូនឃើញហើយមានការទូឡើងដោយមានមន្ត្រីយោធាក៏ដូចជាអភិបាលរងក្រុងបុគោប្រើអំពើហឹង្សាទៅលើប្រពន្ធវាធ្វើបាបអញ្ចឹងទៅលបីទូទាំងប្រទេសមិនត្រឹមតែលបីទូទាំងប្រទេសទេបងប្អូនលបីដល់ស្រុកក្រៅទៀតដោយសារតែបងប្អូនអ្នកនៅក្រៅឯនោះគាត់មានแฟนជាមួយនឹងខ្មែរយើងនៅក្នុងប្រទេសអញ្ចឹងទៅគាត់បានឃើញដែរ អញ្ចឹងគ្រាន់តែផ្ដាំប៉ុណ្ណេះទេបងប្អូនហើយផ្ដាំទៅបងប្អូនស្រីស្រីកុំមុំកុំមុំមេម៉ាយមេម៉ាយមុននឹងជ្រើសរើសមនុស្សនោះសូមឲ្យមើលផងកុំជ្រើសរើសមនុស្សខុសអញ្ចឹងទៅរងទឹកភ្នែកបើជ្រើសរើសមនុស្សត្រូវហ្នឹងរោគសេចក្តីសុខដាក់ខ្លួនអញ្ចឹងណាបងប្អូនហើយពិសេសបងបងមន្ត្រីយោធា អាងតែមានបនស័កអាងតែមានកាភ្លើងអីហ្នឹងកុំចេះតែកុំរៀមគេចេះតែវាយប្រហារគេអីចេះចោះមួយឯងមាននិយាយនេះມັນទាំងអស់ទេបងប្អូនហើយបងប្អូនយោធាមួយចំនួនឬក៏មន្ត្រីមួយចំនួនក៏គាត់មានឧត្តមគតិគាត់ចេះស្រឡាញ់ប្រពន្ធកូនស្រឡាញ់គ្រួសារហួចមួយក្តាប់តូចទៀតហ្នឹងក៏ អាងបនអាងសាក់ធ្វើបាបរិះសាមញ្ញធ្វើបាបប្រពន្ធកូនខ្លួនឯងចឹងទៅអញ្ចឹងបើនិយាយឲ្យខ្លីទៅថាគាត់មិនបានអប់រំចិត្តរបស់គាត់ទេណាបងប្អូនចិត្តក្រៀវក្រោធចិត្តខឹងសម្បាចិត្តខ្លាំងរបស់គាត់នោះគាត់មិនបានហាត់ពុតអញ្ចឹងធ្វើឲ្យចិត្តរបស់គាត់នឹងខូចខើហើយបើសិនជាគាត់បានហាត់ពុតចិត្តរបស់គាត់នោះចិត្តរបស់គាត់ល្អអញ្ចឹងណាបងប្អូនចឹងហើយបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកឲ្យធ្វើសមាធិចិត្តអប់រំចិ
ដែលអានខ្លួនមានក្ពើមានសត្រាវុធក្នុងខ្លួនអញ្ចឹងកំរាមធ្វើបាបអ្នកតន្ត្រីដល់តែពេលលទ្ធផលចុងក្រោយនោះបានអីមកវិញបងប្អូនហើយបានត្រឹមតែមានទោសតន្ត្រីក្នុងគុកហើយការដេកក្នុងគុកហ្នឹងមិនស្រួលទេអេដមីនមិនធ្លាប់ជាប់គុកទេក៏ប៉ុន្តែដឹងអញ្ចឹងណាបងប្អូនដោយសារតែ មានអ្នកដែលធ្លាប់ជាប់គុកនោះគាត់និយាយប្រាប់ថានៅក្នុងគុកនោះលំបាកណាស់មិនស្រួលទេយើងនៅផ្ទះយើងធម្មតាផងពេលដែលយើងក្តៅស្អងយើងបបាក់នៅទៅរកបើកទាំងហាលឬក៏ទៅងូតទឹកឬក៏បើកម៉ាស៊ីនត្រជាក់អីចឹងទៅរួចចំណែកនៅក្នុងគុកពេលដែលក្តៅស្អងនោះទៅរកម៉ាស៊ីនត្រជាក់អីណាទៅរកទាំងហាលអីណាទៅងូតទឹកនោះក៏ពិបាកដែរអញ្ចឹងហើយ សូមបញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងណាបងប្អូនជាប់គុកមិនស្រួលទេអញ្ចឹងត្រូវតែរៀនហាត់ពុតចិត្តហ្នឹងឲ្យបានល្អកុំឲ្យចិត្តតែខឹងប្រេះផ្ដាសកុំឲ្យចិត្តតែក្រោលទៅលើមនាមនរណាម្នាក់គំរាមបាញ់សម្លាប់គេឬមួយក៏គំរាមយកជីវិតគេអីចេះចោះនាំតែមានទោស
chẳng admin bên tranh mà tệ cho bọn tại bản năng tê còn tại thà mùi đi dạ ni khơi miền cả tụt lang đào một trai vô thi mê bởi lý năng quạt thơ bạp này đi thơ bạp này nốt thơ ao có crack bằng đáy xung cùng Facebook chẳng rịp rộp bằng năng bàn hao cho mà đó là sạch rương rộp bỏ bồn quầm đại rừng ní cả lá cả bị chạm bị bọn đọc ra môi em bên sông ạ để nhạt hào thả con để cho đời xa tại con nó bật kịch bị dụng và hai chí đọc ra bốn từ mà thầy đã bằng đằng tê hồi đã con nâng khẩu trường môi dùm hiền chẳng là nát bọn bốn hồi mua là hai đẹp khẩu trường nâng em bên sông mà riêng đọc bước đà chẳng đất thả cả bị chạm bị bọn đọc ra môi à còn nước bạn từ bầm ra càng nghi nơi nồng cả sàng muối nơi đẹp nồng bên mình hồi cả sàng no nơi mà đóng khi hai thà tuột bằng rô với tuột bằng rô cả đó mình sầm bồ te mình miền lâu ruột bù là lâu nghỉ tê nơi lâu khá thất lâu lùng chẳng là nát bọn bóng ta lâu đi sật ta chụp lâu bê tông sật ta chụp lâu cầu su chẳng với liền đó à còn từ bầm ra ca nghi thôi ca không có ra sang nói bàn và hai triệu bầy khá có chuộc rừng rừng thốt rồi có ra sang nó chạy sang nâng nâng cần lại khó một bằng biên mồi mồi nó có mong sang chẳng tới ai đực bởi kê từ đó thì cần lại chẳng nát bọn bốn bởi liền đô miền mồi mồi có mong sang buồn đập bị đông chẳng thức đặc tà mà tàu ná bọn bóng hụt mà tàu nó kìa miến vừa chỉ tria hụt tria nó mặt khác đạp bàn bị đông chẳng này ai khẳng lơ nó kìa đạp buồn của bán cái đạp bì của bán tam đạp mồi của mong chẳng đầm nà là sạch rương bằng to về lìa thằng ngày mồi miền mồi nó có mong sang trao kìa bì nhẹ nó đặc tự đặc mau có lịch mà chạc mồi đào mồi cả mòn nắng quạt dò tái mùi bị đồng tê còn lụa tam trên trang phlâu chẳng là nát bòn bóng cả nạ tê để quạt dò mùi bị đồng chẳng tới bị nẹ miền à quám nâng mật phẹ rồi bỏ à quám mà nẹ thiết đài là bầm ra càng nghe chỉ mùi khỉa nó lịch mồi mùi bị đồng nắng rồi hô toàn tại mòn rám chật và mùi từ hao từ nực khớ về liền nó càng nghe cả lành cả ra sang nâng có riêng sắp bài đai chẳng về lần nghề ta hái nòng khí đặt sang nâng là giờ ta ảo màu đau tria nâng đặt sang bàn tay mùi bị đóng đặt bị chùm hiền chẳng tới nâng xa là mùi chùm hiền tiết chẳng thì thà bà sân chỉ đạo mùi chùm hiền ai nâng đặt nó bị bạc đất là xa ta về tiền mùi chùm hiền chẳng là nát bòn bóng chẳng về liền đó đại cứu rồi bỏ quầm nắng các bạn hào ạ quầm nắng ao ông coi lưỡi tria mùi chấm hiên đã bay cùng ao bị vô bạn từ chỉ khịa phong từ đà liền phong chân đầm na sạch rương bình to bề đài ạ quầm nắng đại cứu rồi bỏ quầm nó đặt tư đại cứu rồi bỏ quầm nó chỉ nhẹ đúc ạ quầm coi bị chấm hiên chân đất sang nơi mùi chấm hiên nòm khịa dọc sang nắng từ đó cả lại môi đại kỳ cầm bằng nó hồi ta tập về do tập đào tập lập mà quên nó mong là mùi chiên mình nó bị lần ngực từ hai bọn bầu nai đòn khné chi mà tô tập lập bị cả lại mồi sang nó ngay sầm đài châu cả ra quên mà đòn bẹ cả đà lớn sạp tay à quan nâng đầy cù rồi bà quan đầy trên nhẹ bạc mà tô nó khơi mà nôm mà nia chỉ tràn cho bình phơi chẳng là hút cho bình phơi mình men cho tiền song hàng tê đào ở quan bình chè thá cho đặc hàng tam mà nô triệt trá triệt bát đồ chí kê cầm bông tài cục thân nạn trở lại cho nom khnì cho mờ chẳng tới về liền nô phơi mà tàu nó có mình sợ lư đai bong bò na khơi thà miền mà nô mà nia cho tràn chẳng tới đầy cù rồi bỏ quầm nó có bác mà tấu ai màu hàng chuê đập bay chiếc mà nục mà nia nâng chẳng ở đó hồi đó tập bê là bác mà tấu màu hàng chuê chẳng tới sạp tầm biến rồi mỏ được có hai thà tộc tộc sri chả nó bỏ bỏ nà màu bạch trả từ khả nia nâng ạ có bốc chỉ mùi nâng mà tấu
rồi bỏ quán tay là chỉ môi nặng đầy cù rồi bỏ kề nó hồi ta tập về bọc chân tư quán nâng cờ rô cổ thân ạ bạn trường khang chuyên chân là nát bọn bọn trong này ai nè để bạc mà đâu chỉ đầy cù và quán nó còn tại đạch bà trường cung rồi luột cài đây bẩn tịch bẩn túa cho đi ai mà chả tộc tộc nó quạt mình bán rồi rồi bộ ấy tê hồi đó tập bê khơi nhà quòm nó rồi rồi bộ thằng ngôn chẳng tới bù nè bạc tộc tộc nó quạt co mình bà căn tổ ông đồng nà ấy tê quạt có thua đồng nà bà to tầm một tiệt tới trong này ai à quòm nặng tay cù nó có bán khó hai thật cài cả ra sang nó ao từ dọc à quòm nó dọc từ mình tì bè với liền nó thật cài nó có bàn xù nôm thà bạc giảng mấy bàn chì thực bọc chì mùi nâng rồi mọ con bầy kì trên tròn chẳng tới đầy khu ở à quam chì mùi nâng ở à quam nâng thì thà khăn nì rồi buộc bật mến tái ọt mì nẹ nà sẵn lọp tê mà nẹ cứ nơi ai để dây bàn chẳng ở đá bọn bốn tròn thà ở à quam bị rào cho mình cáo thịnh mình xông ở phầy tô hồn á bọn bốn thịnh mình hào à chẳng bởi xa thì không nơi khnông phùm rồi bỏ admin tê chân khả nạ no thật cài xu hào con đằng tay cú của bà để dây tha bù là hai đẹp nhóm ai màu khăn cho bây nếp đời xa đẹp nhóm khơi mà nộp tràn nà mình đang ngạc non khá nê cho triệp ra nơi tam lâu khăn xa đàm nê hồi ta tập bê nhóm khơi chân nhóm có ai màu khăn cho bây mình đang tha đồng bọ con bầy nó mà bọc nhóm rồi có nhóm tự bọc quạt bì bê là tế ọt bàn khởi có ọt khởi tầm mà nôn chẳng tới hồi đó tập bê bọc hai nó ngạ mà nôn mà nì đài cho triệp ra lưu plâu kháng sẽ đăng đầy nó mà đăng bạch tồi nà ó rộp tay mà nẹ nó không miền phong chẳng về liền nó à quam chỉ mùi nặng đầy cú này dây đôi khá nì hai mình bèn khởi tại đầy cú à quam tê bọn bầu nó khởi từ ọ khá nì chân tới này dây đôi khá nì khá nạ nô thơ cài cả ra sẵn nó có bán dục à quam từ một tỷ bèn hồi đó tập bê dục từ một tỷ bèn nô à quam rìa bà rộp thà từ đó là một tỷ bèn bèn kì chạy thật nằm sức cả lại trường rồi bà quam nâng kì có bán với thà rịp chom ọp ọp đáy đầm bay ao trường à quam nâng à tròn à quỳnh chân à nát bọn bố tụi vui liền nô à quam rịp rộp thà lưu tờ kê thơ trường rộp bọ à quam nâng lưu sô cha phong lưu sô swan quỳ phong anh chân à nát chân khả nạ nô bê đẹp bẹt phong bông tài chìa ba trường à quam nâng sạp tài mà đai ở bục à quam nâng bàn tự đo vị xua nón tham miền ương ấy bàn chỉ chỉ mà tô tự bạc kê ấy chèn cho à quam nâng có bạp thá mật phê à rô bò à quam nâng tê chỉ đẹp đúc mình mên khá nhông chỉ nẹ chỉ tê hồi nẹ tình bì nâng này dây đôi khá nhìn chẳng à nát bòn bóng thật khơi miền mà nung mà nìa chỉ chá nơi khăn sạm đai nhóm có ai từ kháng chuyên đó là bê nhóm bọc chỉ môi nâng rồi mọ con bầy nâng háo mình đang tha mà nung mà nì nơi lửa plâu nóng tàu nà ọ tê rộng tàu mà nẹ nó khám yên phong chân bùi lìa nô mà đài ưu bục rồi bỏ quòm nâng rộng khăn mạng cao vì đồng bốn quạt bầm rộng khăn đầy cù rồi bỏ quòm tha đục cầu nó rồi bỏ quạt chân bách bàn chỉ cầu nó rồi bỏ quạt nó cụ thân nạn chân là đá bòn bó đó là bê à quam là đại cú là dây đôi khi anh chẳng tới có quạt đặt bán khấn đại cú và quam tê anh chẳng đầm na là sạch đường bình to về đại sầm rạp xì ba là một tí bẹt này phnom penh những bàn mùi sạp ở đài anh chẳng tới có vỡ tờ lọc mà sọc khổm ná đã riệp chọn sốt môn rụng đọc cụ chẳng chẳng tới hụt bì liền nô à quam thì dây trạm sạch rương từ nẹ sọc nẹ phùm nâng nẹ thạc khơi mà nụ mà nìa dịch ra nà tàm plâu đào tập bê đầy cù rồi bỏ à quam nâng kịch chân bì mà nụ nâng bọc chì mùi nâng còn bầy nâng mà đăng tha mà nụ mà nìa nâng tàu nà o hồn bì lìa nốt nẹ sọc nẹ phùm nâng có bạp tha chì krua đài kê bằng phoàn phá nét vừa dường miền cực thân ảnh chẳng tay vụt vì lìa nô mà đài yêu bộ ạc quam có bàn sốt môn rùm tỏ cửa ạc quam nâng hào hụt bằng to sạch đường từ một tiết
đời xa tại à còn nơi mình chẳng là nát bọn bổn chẳng háo ý khí đời thà mình chạy nơi tia trường mình toàn chia ruột uồn phong khí chạy thật đá tôi nè tôi nó vui trường nó còn mình ai bọt bàn ban chia háo ý khí bọn tới nơi tròn chẳng là nát bọn bổn chẳng về đài là ông cuối cứ à còn nóng tàn tại sân đốt trường mùi chùm hiên đời khí mình ai bọt bàn ban vui nè sọc nè phùm nó ba nè dây mọt mùi mọt bí tha vì nè ưu bục cầu nó khôi chương tiền song và sống tốt khôi chương tiền chuyên đôi khi anh chân tới ưu bục rồi bà quam nó khôi chương khăn chuyên đôi xa tại quạt lẹ đàm thân nào vượt sạch rương quạt lẹ đàm thân nào nó có miền rương rừng thuật tai bóng bóng cặp bàn tập bề đi nè dây sạch rương cầu nó rồi bà quạt sân và nguồn sạch rương tìm mùi nó admin ban rệp rọp chuồn bóng bóng sạp hai nơi lời tự rương tì bí về đại trường à quòm nâng chì hào cập bọn tác khí mình ai cho rụt bàn khí bàn trầm tại đà chân là đá bọn bốn hào trường nâng còn mình ai bọt bàn tời nà bàn tác trường tròn mùi dùm hiến chân khí rụt bọt rụt tê đào tập bì lạc mọc lốn khí rụt mình rụt khí ọt rụt chân tớ nẹ đài tự chì mùi thà à quòm nó ọt chạy khai mọc tạm bất khí lần lịch nôm đã khao chẳng tất cả quán tác admin nâng xâm rai sạch rương nâng lực cao rửa cơ bê lực cao chẳng hả ná nâng thông rương tìm mùi nế admin bình chọc trầm nâng chó rồi cả thả thịt bái bà xanh chì miền ca lừa luộc khoảng chẳng lọt tròn nát có sống bụng mai bọn bọn khăn tay à phê tốt đó là chẳng bạc phong chì chọn cao xôm ọ khốn nâng xôm chùm rượp li. Mm-hmm.